Фӕлӕ уал райдайдзыстӕм тӕккӕ сӕйрагдӕр хабарӕй. Рамбулдзысты ӕви нӕ? Ацы минутты Петербурджы ӕмбӕлынц нӕ бӕстӕйы ӕмӕ Египеты футболон командӕтӕ. Уӕллӕй хъазтмӕ ныртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, алы ран дӕр кӕсынц. Афтӕ нӕ республикӕйы футболуарзджытӕ дӕр. Куыд цымыдисагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты фембӕлдмӕ ӕмӕ цӕуыл сӕ зӕрдӕ дарынц, уый зоны нӕ уацхӕссӕг Джиоты Николас. Ныртӕккӕ уый ис нӕ горӕты спортивон пабтӕй иуы ӕмӕ мемӕ рацӕудзӕн комкоммӕ эфирмӕ. Дӕ хорзӕхӕй, Николас, дӕттӕм дын ныхасы бар ӕмӕ сӕрӕй къахмӕ хъустӕ фестадыстӕм, табуапси. Сабина Дезер хорз, абон ам тынг бирӕ адӕм ӕртымбыл ис, иуылдӕр лӕмбынӕгӕй кӕсынц хъазтмӕ, алкӕмӕн йӕ зӕрдиагӕй у, цӕмӕй нӕ командӕ рамбула. Ардыги не мзӕххонтӕ бирӕ ацыдис тынг бирӕ Петербургмӕ, цӕмӕй бынаты бакӕсой хъазтмӕ. Мӕнӕн урдыги рарвыста видеоӕрмӕг Дзгойты Чермен. Бакӕсӕм ӕм. Уӕрӕсейы абон дарддӕр цӕуы спортивон царды стыр хъӕзтытӕ. Дунеон чемпионат футболы байгом кодта бирӕ адӕм. Ныртӕккӕ ӕз дӕн Петербурджы. Тох кӕнынц Уӕрӕсеимӕ Египет футболон командӕтӕ. Ӕмӕ гӕсгӕ уыдзӕн аив ӕмӕ цымыдисаг хъазт. Уӕрӕсейы футболон командӕтӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй фӕуӕлахиз уой ӕмӕ кӕронбӕттӕн хъазтмӕ бацӕуой. Нӕ командӕйы тренер Черчесты Станислав кӕй уый дӕр тынг ӕхсызгон у хам адӕмӕн иулӕр нӕхъӕн ирон адӕм хам ӕртымбыл сты кӕсынчӕм хъазтмӕ ныма хъазты ныма иу дӕр не мбулы ничи нӕ башафта гол фӕлӕ уӕддӕр алкӕмӕн дӕр ӕхсызгон у мӕ мӕнӕ бафӕрсӕм сӕхӕдӕг цы хъуыды кӕнынц уый Мах хъуыды кӕнӕм нӕ командӕ рамбулдзӕн йӕ абоны хъазт. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ сӕ тренер у нӕхи ирон лӕппу Черчесты Станислав. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд ирӕттӕ размӕ. Цы хъазт ссыдис, ууыл куыд хъуыды кӕнут? Куыд уыди раздӕр хъазт? Раззаг хъазт дӕр тынг дзӕбӕх ахъазыдысты. Фидар командӕ нын у. Хъуамӕ сӕхи равдисой тынг дзӕбӕх. Фенӕм сӕ. Дӕ лӕмбынӕгӕй кӕсут. Сӕ сӕрыл хӕцӕм иуылдӕр. Один Сылгоймӕгтӕ дӕр стымбыл сты, хам лӕгтимӕ иуылдӕр иумӕ мӕ цы хъуыды кӕнут сымах? Ӕз хъуыды кӕнын ма уын уӕ эфир тынг удачный у, ма арӕхдӕр цӕут прямой эфиртӕм мӕ голтӕ куыд къуыра нӕ командӕ. Астор, цы хъуыды кӕнут куыд Ӕз хъуыды кӕнын ма хъуамӕ Уӕрӕсейы командӕ ныр тынг тыхджын у мӕ хъуамӕ фыццаг бынӕттӕ иу бацахса, уӕлдайдӕр ӕхсызгон нын у мӕ дзы не мзӕххонтӕ ахсджиаг бынат кӕй ахсынц, уый мӕ зӕрдӕйӕ цы риссӕм. Мӕнӕ сымах уӕхӕдӕг уынут ам куыд у уавӕртӕ адӕм адӕмӕй бирӕ лӕууӕн нӕ иуылдӕр кӕсынц сӕ командӕйы сӕрыл тынг кӕсынц ӕмӕ ахӕм хабӕрттӕ ис ам Сабина. Стыр бузныг дын, Николас, курдиатджын дӕ уый зыдтам ӕмӕ ма иу хатт равдыстай. Ӕз та ма бафтаудзынӕн уый, ӕмӕ ныртӕккӕ национ телекомпанийы комкоммӕ эфиры уыдис нӕ уацхӕссӕг Джиоты Николас. Радзырдта нын футболы тыххӕй.